Россия 100 бастыҥ тэрилтэтин ахсааныгар сылдьар Нам улууһун Бастакы Хомустаах нэһилиэгин Сайдыы оҕо айымньытын дьиэтэ 30 сыл устата оҕолор кэрэҕэ тардыһыыларыгар олук ууран кэллэ. Бу оҕо тэрилтэтин сайдан кэлбит историята пионердар дьиэлэриттэн саҕаламмыта. Ол эбэтэр 1987 сыллаахха Бастакы Хомустаахха Нам сопхуос оччотооҕу дириэктэрэ Дмитрий Федотович Алексеев өйөбүлүнэн пионердар дьиэлэрэ баар буолбута. Онтон ыла ситимин быспакка күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. 1992 сыллаахха музыкальнай оскуоланы кытта холбоһон эстетическэй киин быһыытынан үлэлээбитэ. Онтон 1994 сылтан оҕону эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ Сайдыы оҕо айымньытын дьиэтэ диэн ааттанан история саҥа кэрчик кэмэ саҕаланар. Бу саҥа дьиэҕэ-уокка сайдыылар оруобуна сыл анараа өттүгэр көһөн киирбиттэрэ. Дириэктэринэн Анастасия Николаевна Винокурова 30 сылын таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Педагогтар бары өр сыл үлэлээбит опыттаах, ааттаах-суоллаах педагогтар, үрдүк квалификациялаах. Онон оттон оҕолор даҕаны, педагогтар даҕаны, уопсайынан тэрилтэ даҕаны улуус, республика, Россия таһымыгар үрдүк, үгүс элбэх ситиһиилэрдээхпит. Оҕо эбии үөрэхтээһинин дьиэтигэр ыччаты сайыннарар алта хайысханан аҕыс куруһуок үлэлиир. Барыта 225 үөрэнээччи бу сырдык, сылаас саҥа дьиэҕэ-уокка бэйэлэрин интэриэстэринэн дьарыктаналлар, араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар. Анастасия Николаевна бэйэтэ сахалыы остуол оонньуутугар хаамыска, хабылык үөрэтэн куруһуогу салайар. Манна отуттан тахса оҕо сылдьар. Эмиэ этэргэ детсадтан саҕалаан дьарыктаммыт кыргыттар. Кинилэр номнуо уже улуус, республика күрэхтэригэр кыттан ситиһиилээхтэр, миэстэлэспиттэрэ. Онон оттон билигин уже опыттаах оонньооччулар буолан эрэллэр. Хабылыкпыт 2024 сыллаахха уларыйыы киирэн бигэргэммит республика федерациятын быраабылатынан ыытыллар. Онон оттон оҕолор быраабыла быһыытынан бу хабылыгы хаамысканы оонньуурга үөрэнэллэр. Күрэхтэһиигэ эмиэ туох баар ирдэбили тутуһан. Бу тутаҥҥын көрөҥҥүн билди, орох иннэн халыҥ баайбыт да, ону көрөҥҥүн маннык чарааһатан биэр. Төһөннөн биһи туоспутун чарааһатабыт да кини хайдах буоларый оҕолор? Хайдах буоларый? Имигэс буолар. Оттон бу туосчаан куруһуок 1990 сылтан баар. Онон элбэх көлүөнэ туоһу тигии сахалыы ньыматыгар уһуйуллан тахсыбыта. Варвара Дмитриевна Баишева 20 сыл бу куруһуогу салайар. Программа мэлбээх, туоһу били айылҕаттан көҥүллэтэн ыларбыт быһыытынан тугу даҕаны сыыска-буорга түһэрбэккэ барытын туһаҕа таһаарабыт. Ол иһин буоллар туос бытархайдара диэн кыра кылаастарга кинилэр буоллар арааһынай маннык бытархай оҥоһуктар оҥороллор уонна паннолары иһин оҥороллор бээлэрэ ол. Оттон үөрэтэрбитигэр холобура маннык бу били саха хомуһа бастаан космоска Олег Кононенко диэн космонавт тыаһаппыта диэн теория өттүнэн эмиэ үөрэтэбит. Уонна дьону оҥорон таһаарабыт. Основном онуһунан бүтэрэллэр. Үс сыл программаны үөрэттэхтэринэ свидетельство ылаллар. Онтойдара били үөрэххэ туттарсалларыгар игин баал эбэр. Туосчааҥҥа үксэ уолаттар сылдьаллар, ол эрэн толуу мааны туос иһиттэри Алена Шестакова эмиэ оҥорор. Алена 4 сыл дьарыктанан ииһи-ууһу баһылаабыт, элбэх күрэх кыайыылааҕа. Алена Шестакова олох маннык иһиттэри бэйэтэ тигэр, бу ситиитин иҥин барытын бэйэтэ хатар уонна онно баран эмиэ бу бэйэтин тугун көрдөрөн кэлбитэ сатабылын. Онно бараммыт республиканскай улахан уус, иис, ас фестиҥҥэ бараммыт иккис миэстэ буолан кэлбиппит педагог уонна үөрэнээччи. Бу мин маллаах иһиппин тигэн саҕалаатым. Бу көрөргүтүнэн тикпит иһиттэрим тураллар. Мэһэмээн аныгыаҕыйа. Бу куруһуокка элбэххэ үөрэнним уонна инники олохпор туһаныам. Ырыа-тойук аргыстаах эмиэ туһунан дьарыктаах оҕолор Ыллык телестудия куруһуогун иитиллээччилэрэ, салайааччы Айталина Васильевна Избекова, кырачаан кыргыттар уолаттар түмсэн оҕо киинэтин оҥорон анимацияны баһылыыллар. Биһиги пластилинынан подругаларбын кытта кафе оҕоро сылдьабын. Мин ыарыйдахпына эрэ манна кэлбиппин һээп, а так наар кэлэбин. Өссө үчүгэй фигуралары оҥоруохпун баҕарабын пластилинынан. Салгыы атын ааны сэгэттэххэ, эдэр зоологтар үлэлииллэр. Кинилэр бастакы хомустаах тулатыгар баар харамайдары үөрэтэллэр. Манна үһүстэн онус кылааска диэри отучча оҕо дьарыктанар. Салайааччы Дьулустаан Григорьевич Софронов бэйэтэ айылҕа дьикти көстүүлэрин хаартыскаҕа түһэрэн, үлэ ис хоһооно ордук арыллар. Бу улаана үөн-көйүүр, омурдуостар ини, уонна бу кыыллар бааллар, уонна көтөрдөр. Онто бэйэм ини хааска түһэрэммин дьарыктанаммын 2002 сыллаахтан мунньаммын, материалбын мунньаммын бу маннык методическое пособие таһаарбытым. Птицы окрестности села Кысыл-Сырдьы. Манна тоҕоһонча көтөр көрүҥэ бар. Улахан хаамый сыалбыт диэн айылҕаны харыстыырга үөрэтэбит. Уота айылҕа дьон бу Хомустаах флотугар баар харамайдары үөрэтэбит уонна биотехническое мероприятие диэн оҥоробут. Уота бу харамайдарга көмөлөһөбүт, туртастарга туус кутабыт, чыычаахтарга уйа оҥорон иилэбит. Уонна мас көтөрдөрүгэр анаан эмиэ галечник диэн кыра хаамыскалары кутабыт. Оҕолор улуус, өрөспүүбүлүкэ научнай-чинчийэр конференцияларыгар кыттан кыайыылара-хотуулара үгүс. Быйылгы улахан ситиһиилэрэ Бүтүн Россиятааҕы инникигэ хардыы финалистара. Онус кылаас үөрэнээччитэ Михаил Софронов барыта аҕыс дакылааттаах. Михаил бу куруһуоктан элбэҕи билэн-көрөн, айылҕаҕа чугас буолан идэтин чопчу талан сылдьар. Бу зимний туохтары туртастара аһатаһдьыбыппыт. Как раз бу туртас сыппыт хире барды. Онна бу чыжаахтар уйалара осынан билин хүббэ хатта хүббэ сен курдук бар биһиэхэ оҥорбуппут осынан. Кыра чыжаахха харамайга онно бу гадочник искусственный. Осколны бүтэрэр дьон, биирискэ архаан дьон, бүтүн гына археологынан барар дьон. Ийэм иин бартон уже табан дьон. Ол кэннэ үөрэнэн бүтээт уже үлэҕэ киирэр токуйдун дьон. Оҕо талаанын арыйар куруһуоктартан биирдэстэрэ «Компьютерный мир» эмиэ отучча оҕо, үксэ алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ компьютеры баһылаан, бу эйгэҕэ айымньылаахтык үлэлииллэр. Биһиги анимациянан дьарыктанабыт специальный класс оҕолоро. Ол аата кинилэр компьютерга уруһуйдааннар специальный программаҕа кадровай анимация оҥоруохтаахтар. В данный момент булаана бу төрдүс бэһис класс оҕолоро буллаҕына туох открытка оҥороллор саҥа дьыллааҕы иһэ. Саҥа дьыллааҕы открытка бэйэлэрэ оҥороллор, онтойдорун буллааннар распечаткаламмыт, били дьонноругар, чугас дьонноро бэлэхтиэхтэрин сөп, баҕар оттон атыыга таһарыахпыт диэбит баһаҥардыы хайыырдьабыт практикуйдуу сылдьабыт бастакыбытын. Компьютердарбытын буллааны быйыл хами үөрүүлээх түгэн буолбута, президентский граҥҥа кыттыбыппыт сөп. Бу сайдыы оҕо анньымтын дьиэтигэр бастакы кыттааммыт, онон бу Кыайаммыт үчүгэй бу алта компьютер ылбыппыт моноблок, ученическай остуол, ону таһынан маннык кресло ылаттаабыппыт. Барыта алталыы, били группаҕа алтаҕа үөрэниэхтээх, ол онон кинилэргэ баралара билдии диэн. Новогодний пингвины бу открыткаҕа саҥа юга на 30-летие оҥоробун. Билигин мин бу новогодний печенька оҥорожабын, уруйдуубун мин. Мин өссө бу печаттан Туох оорбутум? Венок оорбутум. Дур, дур, дур. Дур, дур, дур. Дур, дур, дур. Өбүгэ дьүрүһүйэр дорҕоонун тула мустубут оҕолор умсулҕан куруһуокка сылдьаллар. Александра Дмитриевна Аргунова талааннаах оҕолору таба көрөн, үөрэтэн, бу куруһуок иитиллээччилэрэ улуус, өрөспүүбүлүкэ, аан дойдутааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара. Үксүн маннык талааннаах оҕолору бэйэм таба көрөммүн ол талааннарын бу оҕо ханныкка бассарын, чабырҕахха бассар дуу, тойукка бассар дуу, ырыаҕа бассар дуу, хомуска бассар дуу оҕолору көрөммүн эбии дьарыктааммын талааннарын арыйабын аһам. Төрөппүтэ суох олох үлэм тахсыбат була. Саама хаамай миэхэ көмөлөһөөччүм төрөппүттэрим буолаллар. Төрөппүттэрим наһаа кыһаллаллар оҕолорун оҕолоругар. Аны эттим да бэйэлэрэ дьэ сүүрэн-көтөн муодатын кытта буланнар, бэйэлэрэ киирэннэр таҥас-сап ыланнар, иистэнньэллэрин бэйэлэрин булан бэйэлэрэ тигэннэр. Онтон ол онон мин сүрэхтэнэн үөрэ кынаттанан үөрэ көтө ыртаам үлэн тахсыыта онтон көстө. Төрөппүтэ суох эн үлэн тахсыбат. Ис иһиттэн артыыс дьоҕурдаах сэттис кылаас үөрэнээччитэ Уйгун Мамаев талаанын, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун салайааччы таба көрөн, сайыннаран, чочуйан, уол сыанаттан түспэт артыыс. Даҕатан эттэххэ, кини бүтүн Россиятааҕы күрэх Гран-при хаһаайына. Уйгун туох киһи буола улаатарын эмиэ чопчу билэн сылдьар. Мен хотя чабыр манна фольклорный студияға Александр Дмитриевна кэлбиппэр сразу чабырхахка кытыммытым. Аны чабырҕаҕа наһаа сөбүлээбитим. Мин кырыһычаммын чабырҕаҕа наһаа ыкпымаарым баҕарар этим. Аха, онна чабырҕахха сирэйгинэн хараххынан оонньуугун, артыыстыыгын. Ол иһин сөбүлүүбүн. Мин улааттахпына Саха театрын артыыһы буолуохпун баҕарабын. Куруһуоктар бары да ис хоһоонноохтук үлэлиир буолан ситиһии элбэх, саамай кэрэхсэнэрэ диэн нэһилиэк хас биирдии оҕото эбии үөрэхтээһиҥҥэ тииһинэн сылдьар. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиэхэ «Умелые руки» кружок буола турар. Манна 13 оҕо бүгүн дьарыктана сылдьар. Уопсайа кружокпутугар 34 оҕолоохпут. Үксэ начальный класстар уонна средняя группа оҕолоро сылдьаллар. Манна биһиги оттон бу арааһынай бүгүн сухое валяньянан дьарыктана сылдьаллар уонна бу араас материалтан барытыттан дьарыктанабыт кыралаан. Улахан кылаас үөрэнээччилэрин куруһуога волонтерскай хайысхалаах буолан оҕолор үлэнэн иитиллэллэр. Манна үүнэр көлүөнэ баҕа өттүнэн кэлэн нэһилиэктэрин дьонугар көмөлөһөллөр. Кырдьаҕастарга көмөлөһөбүт, хаардарын ыраастыырга, муустары дьаарыстыырга, мас дьаарыстыырга көмөлөһөбүт. Дьиэлэрин иһигэр уонна в основном бырааһынньыктарга подарок уонна кыракий сэмэ бэлэх оҥоробут бэйэбит илиибитинэн. Уһуйааччылар куруһуоктар үлэлэрин кэпсиир анал сборниктары, методическай үлэлэри таһааран иһэллэр. Бүтүн нэһилиэк оҕотун хабан, айар үлэ араас ньыматын туттан үүнэр көлүөнэни сайыннарарга үлэлэһэллэр. Эдэр краевед кружок салайааччыта Надежда Васильевна Константинова бу иннинээҕи бу сэрии кыайыы тематыгар аналлаах бу нэһилиэк ветераннарын туһунан түмэн эмиэ хас да серия кинигэ таһаарбыттара Наталья Константиновна Дьулустаан Григорьевиһы кытта. Онотон биһиги бу бу нэһилиэктэн төрүттээх Новгородова Марфа Иннокентьевна туос тигиитигэр маастарбыт туһунан эмиэ кинигэ таһаарбыппыт. Сайдыы оҕо айымньытын дьиэтэ 30 сыл тухары бу курдук айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлии турар. Талааннаах, уопуттаах учууталлар, педагогтар үлэ араас ньыматын туттан, үүнэр көлүөнэни сайыннарарга бары сыраларын биэрэллэр.